«Эхо Москвы» в Уфе и пrouфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Язык. Тел. Государственный язык. Дәүләт теле. Государственный язык. Дәүләт теле. Всетатарский общественный центр требует сделать татарский язык государственным в Башкортостане. Бөтә татар йәмәғәт үҙәге татар телен Башҡортостанда дәүләт теле итеүҙе талап итә. Всетатарский общественный центр требует сделать татарский язык государственным в Башкортостане. Бөтә татар йәмәғәт үҙәге татар телен Башҡортостанда дәүләт теле итеүҙе талап итә. «Эхо Москвы» в Уфе и пrouфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски».